Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд нӕ бӕстӕйы молодежка ОНФ-ы разамонӕг Игорь Костюкевич фембӕлд республикӕйы фӕсивӕды уӕнгтимӕ. Сӕ размӕ сӕвӕрдтой ног хӕстӕ ӕмӕ снысан кодтой ног проекттӕ. Баст сты фӕсивӕды патриотон хъомыладимӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон хъӕппӕристимӕ. Ныр раззагдӕртӕн фӕзынд фадат Мӕскуыйы Иосиф Кобзоны номыл театралон дӕсныйадыл лӕвар ахуыр кӕныны квотӕтӕ райсын. Ӕрныхас ма кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕй царды зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕныны проектыл дӕр. Ныридӕгӕн ӕй федта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Уымӕй уӕлдай ма Игорь Костюкевич фӕнысан кодта пандемийы рӕстӕг активистты куыст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бархионты куыст алкӕддӕр у ахадгӕ ӕмӕ пайда. Ребята вкладывались. Ацы фӕсивӕд сӕхи сӕрӕн ӕмӕ ӕнтыстджынӕй равдыстой, кусынц ацӕргӕ адӕмимӕ. Акци «Мы вместе», зӕгъгӕ, рабӕрӕг кодта сӕ бӕрнондзинады ӕмвӕзад. Дарддӕр дӕр афтӕ куы архайой, уӕд сын аргъ дӕр нӕ уыдзӕн. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг фӕлтӕр.